Lawngtlai district khaoh rao khe, sisa juda khe rao so khe brao khe. Mai chá de ke, ongthang khe brao khe ska. Brao thanai ni ba, suai phai je ke ni ba, ta se ke. Ajang khe ar khe thamni sa ska. Bo tma mi chini kau chusa phai se bo ska. Ojang pho mai sto ha he. Ajang pho sathao tham so ha. Nao le, kchang ha le ke, le di sung chá to ha taoh le. Ada le ya kong se be, thar wai na ha ni ba. Ya ni se. Abini jang Aizawl district khaoh phaiphi ha. Aizawl district khaoh khe chini Bru abo khe kau saphi. Tini yo cho eimo le tui se tui ya le. Cho me vang kha o ke ni ba, o ni ba le hing ya brao le. Tong phai nai nang ou, Pathian le chung no chini engkim ti thei ong ba ye, Pathian no ring ya khe, phremmu no chung le kal nai se ong phi thanang kha brao khe. Are khe ong tham song ha. Abini jang Tripura wo chung naiphi ha, Tripura bai Assam wo naiphi nai mi. Jokhon kau sa khe brekhe nai, ei elakar জনগণ যত no বারে বারে khe hambai mari ou, kintu ei somosya no somadhan khe nai ongsa tham song ha. Ei ni bisoy no tui ye chini elakar bibhinno jaga gram basi basi tongnai rao boni hoite yo ong tham song ha. Boro Kaubru de hna le nrao. Kaubru hna wo. Boni hoite hingmo abo, boni hingmo ma se Kaubru abo hoite, kintu bibhinno erokom, e bosta, be bosta, bermai bosta, som bosta, pa bosta suh le Kaubru ya bo le. Chini Kaubru kaham kaham betha bo sa ye pai ni kroi. Poto khe ye bo rchah nai hai sing khe rchah ye bor ya chini Kaubru kau chu thanngmo rao le. Abo se chung le abo no le ja sasi ya sama tini yo. Chung le buktui Bangla gdalao ye samai tha abo no se Kaubru krung hing tini yo. Buktui brouh kau skam bangte khe samai ni abo no se kau krung hing ha. He aro bai tini yo chung rungnai sinai lekha mainai hing tongnai rao se bodei hing tong sing khe, chini mma-mpha mkoih nuh ya khe tongnai rao le tma ja ongnai ha la khe tini yo. Buktui party ni neta, buktui mondoli ni tuithanai bung se Bangla bang bang sa khuh ou. Kaubru no bo nosto khe tong mi, Kaubru no kpring ha ri tongnai, Kaubru no virus ha ri tongnai le nung ang song tha tini yo. He, aro ba ye. Tini yo chung YBA rao chung ma choungmo le chung je mai thing yo education awareness campaign khe khe chung ma salai ou. Phai di Kaubru no chung tuisalai na hing ye. Abo tuisalai nai hing ye abo se kintu ebong erokom, ei bisoi, abo jama sro se tma tma soi mai si tha abo si ya. Asta bo hai la na le jat mchi ya gboimani ang khe Kaubru no brekhe Kaubru khrih khrih khe samai hing ye betha snung ou. Bo hai la le mchi ya abo sikhok sikhik hima rao la le gorra chatham hima chung hai la le. Sikhok sikhik sikhik tong hima rao la asta snow sna khe bo kthar phi hai la khe. Chini Kaubru pho da suso khe ong thanng hima chung ska. He, bo khe chung kau wo nosto ong thanngmo se tini yo takhu rao. Abini tre mungha nosto ongmo tma wo, chini mmung wo, chini mmung phamo. Mizoram no chini mmung pha phi mi, Mangai Juala, Muiteya, Thanga, Liana, Sangi, Remi tham nang kha. Jang chini Tripura wo le Manik Sarkar Reang, Biplab Reang, Rahul, Roten, Hoten, Soten, Moten, Goten. Bro hing khe le Lolita, Somita, Nonita, Sonia, Padma, asta ong tham song ha. Abo lainang wo Reang, Reang, Reang sasa tong wo se Bru ma hing ou chung. O, bo le Bru se, Bru se ma hing ou, are khe Manik mang tong khe, uaingsa de pho si ya, Bru de pho si ya tham song ha. He, are khe mo ye tini yo chung le ni ya ska. Bo kau no ang je thing zaga ma sa ou tini yo. Being ni jati le uaingsa no example la na chini Bangali rao no. Agartala ni ching ye Dharmanagar jora nung gari ka berai di. Register chongha tui di nung. Agartala ni ching ye Dharmanagar jora gari ka berai di, register chongha tui di, uaingsa no mmung sung ye soi la di. Jodi se nung uaingsa ni mmung wo Kaubru mmung the dao dao tong khe nung, uaingsa ni mmung wo Kaubru the dao dao nung mai bi haing si khe, ang nung no rang bangte su nai, khau banjor le su nai ang. Ska. Ong ya de ne? Uaingsa ni mmung nung jo, nung achaimo ni tini jora nung uaingsa mmung khnamo wo, uaingsa ni mmung wo Thoiya rai hing no de hna la. Uaingsa ni mmung wo tuikhouh rai hing de hna. Chini thing le hna phi tong le khe. Bo ba spo che ni. Uaingsa rao de phai ye latha tui ye, hei. Roten hing pha do, Sonia hing pha do, hing uaingsa de hing tongphai chung no. Mizoram wo le skam de latha tui ye, hei. Hmangai jola hing pha do, sang hing pha do, hing tong skam rao de. Hing ya, hing ya, nung ang se, uaingsa mung ya khe bakhan se mai ya. Kaubru mung hnathao thanngmo kom ya khou, tuikhouh ti, naithao ti, groing ti, singrung ti, hnathao thanngmo rao. Abo le phaphi mai ya kchang. Lolita hing sa phaphi tui mi. Kolita hing sa phaphi tui mi. Ma la khe lo Kolita hing amo rao le msen si ya. Tuikhouh ti, bsa nathao si ya. Mphom si tong chung tuikhouh mo rao le. Abo se abo no le chung phala mai ya, bo khe jati kmamo se. He abo tini yo chung YBA hing chung phai no le bodei rao chung sama nai se. Tre mungha khe, tini yo nung no ang no, bakhlai yo he amo le chung no le, Isor bai chung no jrom ri ye, mma houhsing yo jormo ri ye, chung no bakhlai yo he amo le, Isor bai chung no kau he amo le, Bru ni mpha nai, Bru ni mma nai hing kau se tini yo chung no le. Bru yong khe nung no le, Isor bai no tao le, nung Bru ni mma song ha nung le, mother tongue ma hingmo, mma ni kau se ma hing ou, father tongue le keha hing ya ne. Mma ni kau. Nung no Isor bai broi khe taoh hingmo le, nung le Bru ni mma nai khe taoh se tini yo. Abo se tini yo chini juai chini Bru khe tma thai sing khe, Bru ni mma si ya mani uaingsa mma, chakma mma, spo ni mma tham song ha. Isor le gingsa ha betha khe tini yo. Bung taohmo ni khe ong ya mani nung jem jang mai nang tham bai ye. Abo dei no tini yo jati pho nosto ong ha. He, aro bai tini chung betha khe chung nai nang ou, chung YBA jati ni hing ye hingmo le, jati ni samung le sa sa da tui ye baihkhai tangnai kroi wang tring khe le. Nung bo taoh sa thanngmo rao no nini thing akol wo nung phnuh khe bo se YBA nung. He, aro bai tini yo hamya chaya khe tai pho sa ou. Keha suh no broi rape khe ra di. Chakma broi rape mi, uaingsa broi rape mi hna ra di. BJP ni houhgra mtui tong pho song ya. Baptist ni houhgra mtui tong pho song ya. YBA rao le mtui thanngpai tong mi bo dei phuh ba, se onglai thanng ou chung. YBA ba mtui thanng mi, police mtui tong pho song ya. Police no sara na pho hing nai kroi chung. Ongko chini YBA rao le mtui tong phai la bo dei police chung sung thanng ou. Ong khe YBA camp de nalai nrao, YBA camp. YBA rao camp khai ye, mai mui sungcha khaoh ye, salboi salboi line line khe ye. Eksala tongmo de nuh ha no YBA camp hing ye. YBA camp kroi. YBA camp kroi khe buktui YBA baihkhouh nai la khe hing. Nung ang se tini bai YBA se. Nung ang chung chini mkhari le chung tang ya sing khe YBA hing le wang khe le mtre tre khe le beton talha ni saisi chi saisi chi ri toimo YBA de tong tini yo chung. Nung talha ni saisi chi saisi chi YBA no ri toimo tong khe ma to nung hamya cheng pho nung YBA bo khe tong hing nung sung di ma to. Nung khobor ri toimo kroi nung ni jak bohok buya mani YBA bo khe tong hing nung jata ta hing di. He aro mai tini yo chung betha khe chounglai nang ou. Chini jati yo chung choungsnam le nai, khasnam, mkha snam nai chung nai tong ou. Hing khe thaohsouhmo ang samchumo le bo se, chini mma-mpha bangma sing chini Bru rao khe chung khe salai ou. Bru le chaya, Bru le chaya, Bru le chaya, Bru le kau ba kroi, Bru le are se, are se hing ou chung tini yo. Ang khe tini yo hingphi thanng mi Bru pho chá ou song ha. Being jati SDPO mai khe chini Bru pho SDPO mai mle. Being jati DIG mai khe chini Bru pho DIG mai, being jati doctor khe chini Bru pho doctor mai, being jati siphai ni lieutenant khe chini Bru pho siphai ni lieutenant mai, mi ya khe pho ong tong se. Being jati driver khe chini Bru pho driver mai, being jati headmaster khe chini Bru pho headmaster mai ou. Chung bebai judang le ma tma tong mi hing taoh wo. Being ni jati singer kaham kaham khe chini Bru pho singer kaham kaham. Being ni jati bsa ni krung krung khe chini Bru pho bsa ni krung tong tong taoh wo. Mha being bai judang le mo kroi chung tini yo taoh wo. He, aro mani tini yo chung betha khe chounglai namo le, chung khaphang bai le nai ya, being maimo de chung pho mai ye tong ou mo se tini yo. Chung mha chouh chini thing yo kasouhlai ya khe tongmo le, chung ching chung wo krunglaimo kaham kroi ye tong ba ye, nangkhruhlaimo kaham kroi ba ye chung bono gap ye tong se hing khe phrunglaimo kaham kroi ba ye tini yo. Being ni jati khe, being ni khe TV station kaham tong ou. News channel kaham kaham tong ou being thing khe. Abo TV station, news channel kaham kaham wo se being khe kau kaham lam kaham salai mi ou ching khe abo kroi khum ba ye. Chung tini yo jan porti jan side di pinding tong ba ye. Chungmo dei khe cheilai ye chung samung tanglai mi ya tong ba se, arpho taoh le chung haba kasa ye phai ha. Bekhe mai, mai yag se. Aini mpha le class 1 pho pore ya. Are pho ang bsala le o khai ni se chu thanng ha. Taoh aro wo lekha krung BA MA khe ong tongnai ni mpha pho BA MA longnai ya cha khe. Boro wo police tor ong tongnai, boro wo master, headmaster ong tongnai, jang chini headmaster ong tongnai rao. Bini mpha pho headmaster longnai ya, lekha rung ya songnai rao tang khe, are pho bsala le ong thanng song ha. He aro mi bo le tma ong mi haba kam ya de bo le. Chini Bru SDPO khrouhtham khrouhka wo DIG tong ou, IGP rao, abdi mang tongnai rao. Brao ni mpha le SDPO de ong no, brao ni mpha le lekha krung de ong no, rung ya, arphuh bini bsa le bosuh chu tham se. He, aro mi ye chung abo de rao pho isap khe nai nang ou chung, je hamya ma suh isap khe nai ya. Aro mi ye chini Bru thoi khe nung pho thoi nai, chini Bru thang khe nung pho thang nai ba ye. Chung mkha msi yo choung la naima le tma hing sing khe. Chini Bru riba, chini Bru jati rao ba aini khe tma khe maimo tong no sto hingmo chung ta sung di. Chini Bru rao ba aini khe tma khe maimo tong no sto hingmo ta sung di. Ang le, ang Hamkorai le Bru ni baoh ye tma khe maimo tong no sto hingmo chung tini yo song nai hing ye. Bo the the ni sa no aini kau pai ha joto no khakchang ha YBA ayu lau thou.